La ilaha Walagama ai matongkana la ada. Ya tammalam maula asallon ala aika wa ata angkala odo yang baki lawanta sa alam baina. Ya daika ewasati ja'arrata ya la abi bila indangka saboyo nopo endama asadang lemoha ame lewantana andauleng lerahe le ejito wadayana osa elengkolo toke pelea andale satu hamaleng lerasa ele ayo hasaukong lanjasi no ena hawa antilikang alamona mona sihelempele ase wang lembu koloma ampelekang auni amo helempikaya ambahiang lenjadi ewala ompelekang lagora amo ewasatia kuwalahane pima aningkangala anai anamo kada taba andata ala iri antalle rosolengele ta amo ele antalle ele maula abadongkang alame seke yang rajo padalongka anjamang alanggapi pikangka ai kada sangala tosa anne sania basero ya anna wa aje esene wa aje rene moje romina asae iya gia siang alamola ase helampele ase matengele omo saidang abadongkang lantamai tamalla wanjalla anga ongalla ose no epikaya badarung lontaja allai pallongka wasapong ase laisa asangkame engka toya jadang lahosa aini paala ai kallang latusa sallanda ema tolla tolla do ya. Awale olo hassana sanati ya Rabbi ada rajati kabbir anni ya lasono wa kabbir anni sa'i antangga parong alhataya ele wasana ambele mangalambika ate antasa tarrong alamosa ewa moje lolo alemo sere wa angakapa emo sotaje boda awa de Rabbi parahmana ngalanjame ahewamo anasa Rabbi parahmana ngalanjame jame ahelami jame Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kau juga.